Freunde, herzlich willkommen zurück auf dem besten Zwei-Kanal von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Wir gucken uns heute Memes an von Queen Elizabeth II. Und bevor ihr es alle in die Kommentare schreibt, ja, das ist extrem sad, wenn jemand stirbt. Queen Elizabeth wurde 96 Jahre alt, sie hatte ein schönes Leben, sie war ein guter Mensch. I guess, ich habe mich jetzt nicht so krass mit den Royals befasst, es ist immer sad, wenn jemand stirbt. Aber der Tod gehört zum Leben dazu und deshalb kann man auch Memes draus machen. Und ich habe gesehen, auf TikTok gibt es ein paar sehr, sehr räudige Memes. Also wirklich so Endstadium räudige Memes. Ich glaube, heute könnte sehr, sehr räudig werden. Ich würde sagen, ich gehe einfach rein, Digga. Ich entschuldige mich schon mal für alles. Scheiß drauf, wir gehen rein, okay. Ah, ich sehe schon den ersten. Queen Lizzie hitting the outro. Diese scheiß Outro-Memes. Oh Mann, Digga. Queen Elizabeth II after winning the Gulag. Auch ein Klassiker. Ja. Ey, Digga, wie ist das mit Fallschirmspringen? Kann man das noch machen mit so 80 Jahren, mit so 96 Jahren? Oder gibt es da so eine Obergrenze? So rein vom Blutdruck gesehen. Digga. Ey, guck, die stirbt und da gibt's Menschen, die nehmen dann das Handy raus und sagen jetzt, oh shit, Digga, ich muss einen TikTok machen zu diesem Thema. Das ist extrem wichtig, ich brauche diese Likes. Okay, gut, ich sag nichts, ich habe auch einen TikTok gemacht, aber... Herzlich willkommen zu meiner Bewerbung als König von England. The Queen when Meghan Markle comes to say her goodbyes. Ja. Für die Leute, die das nicht verstehen, ich glaube, Meghan Markle ist die Frau von, ich weiß nicht, was sein Name ist, aber hier ist ein Bild von ihm. Und ich glaube, sie hat es nicht so gut mit der Royal Family, weil sie so ein bisschen Rules gebroked haben. Ja, deshalb. Well, looks like the Queen has died. Oh, nee. Digga, was ist das? Face, money, fancy clothes, ops and coppers, I dispose. Digga, was ist das? Oh, nee, das habe ich gesehen. Ja! Digga, ist das eine Aufnahme vom Lockdown? Oh mein Gott, jeder geht anders mit dem Tod der Queen um. Ripsy war mein Lieblingsrapper. Oh Mann. The Queen waking up this morning. Mhm. Hey baby, you up? Good morning, sleepyhead, how you... Ja, weil Princess Diana auch tot ist, okay. Rip Lizzie, skill issues, to be honest. No, it's rich as hell. Es gibt Leute, die sitzen zu Hause, machen Deepfakes. Oha, holy shit, matching outfit with the Queen. Yo, that's insane. Es gibt Leute, die setzen sich hin und machen fucking Deepfakes von the Queen Elizabeth. POV, you are seeing the Queen Elizabeth's memes. No, but it's not funny. At the end of the day, is it? It's serious. We should... Prince Charles after hearing his mom has died. Wish death upon me. Blood in my eye, dog, and I can't see. Bro, Digga. Ja, okay, gut. Aber der ist ja schon rich. Was will der noch? Der ist ja schon rich. Me chilling after looking at thousands of Queen Elizabeth memes. Mhm. I'm coming back down for you, you lonely. Ist okay. So Queen Elizabeth died and this is the first thing I've seen. Ey, das sind gar keine Memes, aber it's sad, okay. Y'all sick for this. Oh ne. Executive Producer Ken Mock. Ja, es sind auf jeden Fall bis jetzt okayige Memes dabei. POV Prince Charles sleeping with his first day as the new king outfit. I'm hyped for this shit, man. God damn! Aber Klassiker, Digga, wenn man ein geiles Outfit hat, am Abend bereitlegen, dass man morgen nur das schöne T-Shirt nehmen kann und dann anziehen kann. Wichtig. Ja, safe macht er das so, Digga. Der legt sich seine Krone neben das Bett. Schläft der König von England immer so mit der Krone neben dem Bett? Hat der eine Krone, die er einfach so immer bei sich hat? Oder ist die Krone zu viel worth und die müssen die irgendwie so einschließen? I don't know. Prince Charles arriving at Balmoral. The first problem we gotta get rid of is that slut upstairs. The first problem. Digga! 20.000. Ain't no way Queen Elizabeth trying to be like Speed. Ja, das ist funny, weil das wahrscheinlich das Beatmungsgerät ist oder der Herzdingsbums, der sagt, oh, jetzt ist sie tot. Und Speed sagt eigentlich, are you serious, bro? Are you serious, bro? Are you serious? The Queen entering heaven. Haben die sich so gehasst? Princess Diana und die Queen? Hatten die es gar nicht gut? Waren die nicht so So diesen hier, oder sollten die das mal öffentlich in einem Twitch-Stream ausdiskutieren? Grandma going off in the Queen 2-Minute Silence. Ah, die hatten wahrscheinlich so in Läden eine Schweigeminute und die scannt einfach hier ihre Produkte. Ja, Digga, krass, dann muss sie nicht anstehen. Das waren die Memes über Queen Elizabeth II. Rest in peace, good luck to Prince Charles on your new job. I hope you will do a great job. And yeah, we could meet in Switzerland if you want to come. Vielen Dank fürs Zuschauen. Lasst ein Like da, abonniert den Kanal. Wir sehen uns beim nächsten Video. Tschüss. My heart.